Sò natu pastore eiu. Nò, ùn aghju micca compru, sò pecure di casa chì tiranu un marciu bonu, un bonu, è sempre à a seguita. Sempre à a seguita, nò, ùn aghju micca compru. Oh, saranu 160, 170, pocu pressu, sò micca tante, eh. Per quì ci n'hè abbastanza, per tene l'inguernu quì in paese ci n'hè abbastanza. Hà parechji anni, parechje generazioni, mancu cinque generazioni. Ch'elle hè in casa, perchè elle sò in casa. Dunque sò sempre listesse. Listessa sucita, dicemu, micca listesse pecure, ma listessa sucita. Nò. Una vesta tù vuoi di panello qua. Ma chì? Una vesta. Eh? Ma aspetta, aspetta, mettimu una vesta, aspetta. Vuoi dui patinanti? Aspetta, aspetta. À a muntagna ci hè a piazza, sicuru chì à a muntagna ci hè a piazza. Oghje ci hè più vacche chè nanzu, eh. Sò e vaccine chì sò più numerose chè e pecure chè e capre, nanzu c'era assai più pecure è più capre, ma avà i stazzi sò quasi tutti, si pò dì, abbandunati, ci n'hè chè trè chì sò aperti, induve ci hè a ghjente. Nò, i pastori ci sò, ma ci n'hè assai, puru chì sò paisani, ùn ci collanu più in muntagna, tenenu i so animali in piaghja, tenenu, eccu. Quì in Campu Tiru, noi dicemu Campu Tiru, ci hè trè bande di roba, ci hè duie bande di pecure è una banda di capre. Hè tuttu ciò chì ferma. Chì l'animali stanu in muntagna. Stanu dui o trè mesi quì, stanu. Si riposanu è po ci ripusemu ancu noi. Tagliemu. Eccu. Eccu. Via, và bè. Nò. Ah, ùn ci hè micca i sacchi. Saccu ùn ci hè, nò? Hè u stazzu di a famiglia. Di i mo vechji, avà ci stò eiu è i mo figlioli. U casgiu ùn hè ancu prontu, ma ci resta u casgiu à appruntà è po faremu u casgiu quì. U femu in paese, però. E pecure e cugliemu quand'elle sò secche, à latte seccu. L'emu sempre fattu, ma dopu simu stati qualchì annu senza cullà, ùn cullavamu chè e pecure à cappielle, diceraghju, è tuttu si n'hè andatu appena in male, dunque. Avemu rifattu casetta è chjostra è tuttu. Ci resta chè u casgiu à arrangià, hè fattu u casgiu, ci resta ghjustu à arrangiallu appena nentru. Ci hè appena di passeghju, allora forse si vindarà appena di casgiu ancu quì, si vidarà. Celles qui sont belles, les bergeries, c'est quand vous êtes à la deuxième passerelle que vous montez. À la deuxième passerelle, à Binatelli. Oui, Binatelli. Comme c'est joli, là. Belle, hein, ça aussi. Binatelli. Patrick, il a fait une pêche, là, miraculeuse, hein. Surtout les truites, hein. È truite, emu fattu manghjà di truite. Noi avemu manghjatu, nò? Ci hè un amicu à noi chì pesca à mosca. Eh? Iè, iè. Véronique. Iè, iè. Paul Jérôme. Ah, Paul, oui, je connais. Iè? Eh oui. Paul pesca à mosca. Nò, ùn vanu micca in i stazzi i turisti, i turisti vanu in i rifugi di u parcu, ci sò i lochi per elli, diceraghju, và. Eccu. O sinnò, s'elli vanu in i stazzi, induve ci sò i pastori, ci hè qualchì stazzu induve ci sò i pastori, è ponu stà in giru. S'è u pastore vole, i lascia stà, ma sinnò vanu in i rifugi. On va y aller, mon cœur. On va rentrer chez nous. Oui. Oh, Ignacio. Moi, je serais restée volontiers avec vous, hein. Ça, c'est le coin, c'est pas pour vous dire, hein. C'est le coin. Quand vous êtes pas là, même là, on s'installe là, on vient que pour là. On dit, on va à Tramizzoli et on bouge pas. È basta. Et même novembre, si on peut. D'ailleurs, on vous a entendu, hein, ancu di u mondu, hein. Sò dui. Parce que quand on est allongé, les voix portent, vous savez. Hein, ça va très, très loin, hein, quand on est allongé. Pas tout le monde a accès aux estives, hein. Ici, c'est une communale. Les bêtes sont sur les crêtes, là-haut. Elles sont sur le jet, là, on dit, ok, bon, par là, hein. Ils sont à plus de 2000 la nuit, hein. Là, maintenant, il fait froid, hein. Bon, Casaricciu, ici, ici, au Bocco. Capasorgu, 2267. C'est pas beaucoup, c'est bon, hein. Il y a 800 mètres de dénivelé. C'est pas beaucoup, hein. Non. On monte, au moins tu montes de suite, tu te lèves. Il n'y a pas de faux plat, rien, tu vois. Tu lèves la tête, tu vois, je sais pas, 2200 quand même. Voilà. Ah, nò, sò belli sopra, dicu. Nò, possu andà di sopra. Sò sottu, cum'è annu, pò andà sottu. Per duve? Facciamu ancu per l'uscita. Però per l'uscita, sicuru. Ma una volta. Ma s'è per l'uscita, ci tù da sopra, per pare, nò, nò, ùn ci hè più a marita quandu? Nò, sì, chì da pare, poi dì, dopu sò dui. S'è ùn uscita eiu nò, hè asciugata. Tuttu chì devi sorte appressu, ùn ne venu micca quandu, devi sorte appressu, ne venu quindi. S'è venu quindi sò ubligatu à sorte, ùn possu dì, oh, eiu, boh. Ah, c'era a ghjente in i paesi, c'era a ghjente, ma l'inguernu in piaghjava, ùn ci ne stava micca ghjente cù l'animali niuri, cù e pecure è cù e capre, ùn stavanu micca niuri, in piaghjava, andavanu à e piaghje a ghjente. L'inguernu eranu lori, ùn ci stavanu micca, ùn ci pudianu micca stà. Ùn avianu micca scosi, ùn avianu nulla. Dunque falavanu in piaghja cù a roba. Da Casamacciu falavanu assai in Balagna, dopu ci hè d'altri paesi chì andavanu altrò, andavanu finu à a Punta Capicorsu. Per esempiu, à Calacuccesi falavanu assai versu in Capicorsu. Nò. Ma impiaghjavanu tutti, i pastori, impiaghjavanu tutti, tutti. Di paesi ristavanu i zitelli è a ghjente anziana, quà. A ghjente, i vechji. Sinnò, quelli chì pudianu travaglià, falavanu in piaghja. Ci stavanu micca. N'est pas encore fondue, hein ? Non ? Non. Voilà. Cumu si chjama questa? Bonjour. Je suis pas Magnano, là. Non, là-bas. Ah, merde. Il me semblait qu'il y avait un problème. Heureusement qu'il n'y a pas de brouillard, ouais. L'explication était bonne du... Eh oui, il faut courir, il faut regarder. Non, mais je me suis... Le chemin part plus à gauche, en fait. Voilà. Quand on sort dans le ruisseau, non ? C'est où, vous dites ? Manganu, c'est là-bas. Ok. Tu vois, hein ? Veramente chì ùn ci hè micca a nebbia, eh? Induve piglia? Ci hè Manganu. È Manganu hè quì. Merci. Ùn hè micca troppu luntanu, Manganu, quà. Ci hè da ghjunghje. Da ghjunghje. Da Curbia. Da Curbia? Sì, sì, ùn vede mancu per passà. U casgiu straziavanu per vendelu, ùn era micca cum'è avà. Eiu ùn aghju micca cunnisciutu à st'epica custì, ma l'aghju sempre intesa dì, cambiavanu a roba. Quelli facianu u casgiu, pigliavanu farina, pigliavanu oliu, quelli facianu l'oliu, si cambiavanu a roba. È po dopu u vindianu dinù. U vindianu dinù, un'altra epica u vindianu. Micca tuttu u mondu facia u casgiu, ùn u vindianu micca in Niolu, andavanu à vendelu in Pumonte, andavanu à vendelu in u Sartinese, andavanu à vendelu appena in giru. Ognunu avia i so clienti, avia i so lochi, sapianu induve avianu da andà, è voilà, andavanu. Andavanu tutti l'anni in listessu locu, vindianu casgiu è brocciu. Oghje si vende megliu. Pas de fromage, non. Oh non. Dommage. Il reviendra que ce soir, il a été pour le troupeau. Ah, là, vous avez déjà trouvé, hein. Non. À mon avis, normalement, au refuge de la Sega, peut-être s'ils vendent du fromage, je sais pas. Ouais, on verra. Je sais pas. Là, vous en trouvez plus avant Corte, si c'est pas au refuge, non. Ouais, à Vergt. Ah. Ils vendent du fromage à Vergt ? Ouais. Ouais. Un petit quoi, risonu ? Je sais plus. Je sais pas. Ok. Bon, allez, go. Ah, Pierre-Marie redescend. Il s'est passé quelque chose, ils ont pas trouvé, hein. Ah. Pour aujourd'hui, c'est... Ci hè appena più di mudernisimu. Nulla chè e casette, nanzu e casette ùn eranu micca cusì, eh. Eranu casittucce, nulla chè questu, dopu, per mugne, per fà u casgiu, u locu per fà u casgiu è tuttu. Emu avutu à metteci e norme, s'è vuliamu cuntinuà à travaglià, ùn si pudia più travaglià cum'è nanzu, và. Eccu, u mudernisimu. Ci vole ancu quessa. A muntagna ella hè sempre a listessa. A muntagna hè sempre a listessa. Ci hè appena di mudernisimu in più, cum'è vedi, cù e casette, e mascine à mugne, tutti st'affari quì, eccu, appena, ci hè appena di mudernisimu, chì sò i stessi, nò, a muntagna ùn hà cambiatu nulla, i chjassi sò i stessi, e funtane sò e stesse, dunque l'alburatura hè a stessa, ùn hà cambiatu. Aspetta, aspetta chì corri. Nò, emu da falà à piglià i figlioli quallà. Emu à piglià i figlioli. Quali sò i figlioli? Quelli di l'uscella. Pensa, voltanu e pede, sò quelli chì apre e porte. Ci hè nulla à fà. È là appressu. Antò, pianta, pianta, è là appressu. Quallà ci hè una teghja di pecure appressu. Nanzu, è là appressu. È eiu, di chizza. È vedi, s'è ùn prendu ancu perchè fà cusì, è allora di chizza. È vedi chì simu un pocu rigulati, è emu mancatu qualcunu. Mattu, mattu. Per là ùn ci hè micca à falli falà, sà, l'aghju detta, ma... Emu mancatu u capu di e porte. Ci hè una bucchetta sottu, ci hè una teghja cù l'angustina. Ma duve l'anu pigliatu? Eh? Duve l'anu pigliatu? Versu soia, bocca soia. Eranu pusati in a bucchetta, u chjamu, tuttu nu, ci sò incancati, è poi si pò caccià. À un passu, era pusatu. L'aghju richjamatu. Dice, eiu cercu à vultà, era sempre pusatu in a bucchetta. Dopu dice, sò incancati, sò incancati. È tù fai in a calanca, eh? È ellu pensa chì quandu l'hà detta dirizzu hà fattu tuttu. Nò, ma ùn si vede. Ah, aghju dettu, surtuttu fà micca voce. È tantu aspetta chì ghjunghji, surtuttu fà micca voce. È tù ti metti appressu senza fà voce. Eiu aghju ghjustu una voce cusì. Sò passati 2 minuti, ma era per quì. Per i lavi. Per i lavi. È tantu ci và micca. Eiu l'ho cunnisciutu quì 2 anni fà. Dopu emu pigliatu cera, da una quantu. Ma ùn sò cera. Da a Sara, dettu. Là, per u cera sò passati Orange. Ùn passa chè Orange, per u cera, dettu. Oh, voi dinò m'avete dettu, passamu subitu, sò cum'è m'hà dettu. Questu fattu passà manu, u telefonu, passerà manu u telefonu. Nò, quandu passa. Eh? Da sottu passa. È bè, ùn si ne manca. In fondu à quellu. Guardemu ciò chì mi passa, ma quella cullemu subitu. Micca andà. È cullemu subitu bè. Ciò ch'ellu vole fà, s'ellu vole cullà dumane o nò. Simu arrivati à un paese periculusu chì hè propria, ùn ho capitu. Nò, nò, ùn possu cullà, va bè. Nò, ma solu, nò, cioè, solu, solu, rimanendu solu. Nò, nò, nò. J'ai pas mon téléphone. Nò, ci mettu à un caffè. Tu continues là, tu montes, moi je vais vers le Barcagne et tu prends à gauche. De là, de Barcagne, tu le vois juste en face. Là, 35 minutes. Ouais. Là, vous étiez à la sega. Non, j'étais à Corte ce matin. Ah, vous êtes là, vous êtes pas Je suis parti à 8h30 de Corte, mais je suis parti à la bergerie de Alzo. Pas d'Alzo. Ouais, et puis je me suis trompé, donc je suis redescendu pour reprendre Sègue et puis revenir ici. Comment vous êtes trompé ? Ben, parce que je suis monté à Sègue, je suis monté à Alzo. Bon, alors là, c'est à vous les vaches, tout ça, là ? Oui, pas toutes, hein. Ah. Ben, c'est le bonheur ici, hein ? È sò luntanu, viaghjanu, ùn trovanu più nulla, ùn ci hè più pecure, ùn ci hè più nulla, sò sole, allora viaghjanu. Tutti l'anni vincenu appena di locu. Viaghjanu quant'elle volenu, ma quand'elle li pare, sò sole. C'eranu migliaia di pecure è di capre nanzu, avà sò sole elle, allora. Capite, vechje, vanu induv'elle volenu. Ùn aghju micca vistu chì arrivavanu, ùn aghju micca pussutu riguardà, ci sò fughjiti, dunque, a macula dumane. Dumane andarà megliu. Andaremu à riguardà, si spera. Alors, téléphone vide, plus d'unité. Ah merde. Ah merde. Mercredi matin à 7 heures. Si, hélico. Eh ben, il nous prend ici. Ammintuvatu sti figlioli di pastore, ùn era micca troppu ben vistu. Ma ci sò chì si vargugnavanu appena, è po d'esse pastori è figlioli di pastori è di giovani chì ghjunghjianu da u cuntinente, certi cù i figlioli di pastori ùn ci battianu micca troppu. Ma enfin, oghje anu cambiatu, l'affare hà cambiatu. Ci vedenu d'un'altra manera.